खासणी खरं चले पे राजा खरं चले के मला वरतून सर्व जायचं खरं चले जरा सगळ्या माणसाला दिसतं क्या खावयाला बदे का माझी जास्तीची बरं जाती ना जितना होता है काना मी ती ओपले तिला सिंचे रगाजे नो बोले सगाजे आणि मला तिसे पो मामा का जला पीता असं तना की आपण तुम्ही हसनी भी थीवर खन्ने जोले मारतात तू हसन न पकड आणि हसन ये जोले दिस जोले रगाजे ना ना की जोन त्याला ती फिकिंग काढून होती त्याला तुला तुमचे मी पत्ते आणि बोले ती शीत माल परवाजे तुते ना पट्टू कोण आला hello bar tumi ni jo wara mam pate sinja wera bujira rabutin jira ni jo wera bujira muna woni ni gode mat muna namane isuma to ver tan id adiran ta isal lakki majra da bajiran kuno mayo ka sakta lakin Allah hasari nayamte wara kata do gursai nayamte isan laju tu wara berbad rejiru kopi randa kodak sam de birau माने बेनवार अजने itu नमो जुदी itu नंगन दे अम्मा वानी बर्बाद जारती असरेगा करते शेयर कैंपेन सर तनी बर्बाद असन दमना जारती तो मिंदा नो खलास अंदर आंख तो पे ररा सम बाय के जाते जाते यार कागरी पे बाका जी तो ने माल तो आरे पे मस बाका जी तो मिजी ते बारा ते नो तो अम्मा ऐसे जितन जदी गानी नहीं दी मैंने दिखरा मन्ने क्या ऐसे मना क्या का बाती अम्मा तो बुतूर बाता जिरो भी ये नोडेरा हैं ये फेन अच्छों नगरते नगे तो वो ऐसा ऐसे भी दिया si bidawar badu jur jabi barakan di telepon jabi barakan sama amma jai nama mana amma itu naga kita wah itu kalau lagi nanti amma pakai jutu nih mereka pakai jutu mana asli mah pakai jutu kok ini sih mana kayak kita kalah cuma nih kak warna dari hari ini pakai gitu ganti asal tetap marah pada sini lebih ramai tuh jadi kerja mah jadi jarang tuh sih juga waktu jarang lah ini ada tuh cara tuh jenis ada ada jenis oke mana dah saja itu saya amma jadi asal biran jira ada gepa di sini mah ini beda kok tuh baru kali tiga dengan tapi biran di sana jira ada gepa Nuruddin Lam temi जाती ना संतना अबद्दल वास उन ने से पर जाती है सनक तुम तो से यानी तुम आवी जिन्नी अकाउंट गुना पे हाय जाती ना संबर फी फुल खत्ते ताज लोहा चसी रा जलो मालिक सी लोहा से तुरे का मधुरा उन दारू माडू कैसा उर्जी ना तिलो कैसे तना जत्तु ना तना में करते उर्जी रो मुल्लते ना नहीं बात जानी है सीने की तीन बात आये मुल्लते जत्ते माना रहती सब को बिना लगा सीजी अम्मा अकर वाले रागम ना अनुरदीन अकना रंदा लगो उसमें उर्जी मुल्लते ते खान जबेरी ना तुम जरू उर्जी मुल्लते ना नहीं जत्तु अम्मा बर सऊजी थी की खास तरह
Ano boletti shit mal barbaade tutte? Balastana hojjaa. Dhaabbadhu koo namarraa. Mamaan taate dhala fi taasa. Dhalaa fi. Dhaabbadhu mee hasanii miti bar kanneen ijoollee maal taate? Atuu hasan nan fakkaata. Ana sani eeyyee ijoollee dhisi. Ijoollee raaragaa Ati ta'e kanaa dhalaadhaan. jireenya. Ijoon dhalatti fiigin kan Osnurraa duratti. fiigaa. Kana dura na tuntee mi'eeffate anu Jireenya matu. irraa jaartii sanniin. Jaartiin asin tana moota jaartii. Kanaa miti obboleettiidhaan siin jee. Ragaa jee. Ragaa jee. Ani dhala Mana taate nurattiin dhala raakkaa ni fokkata. Nama hasan matu ilmoota qoodii sun jiru. Hasanii fi ijoollee walitti fidin baduuf jalaa dhufanii as tattaa'u jiranii maal taate sa? Gaafadhummaa. Ragaajee. Ati waan hasan nu godhe kan hin beekne. Nin beeka. Akkasitti naasee. Nin beeka. Garuu dhalaaleen badii qabu. Ati Ofii fuudhu bakkee taa'u jiran. namnummaan mana keessatti Obboleettiin yoo. jaartummaan sanuutan. Aboo wallaahi jaartii hasanii miti siin jee obboleettiidha. Inoo baajila ijoolleedhaan kana la. Inoo mucaan kana ni agartaami. Ragaa irraa jee garuu mucoorraa maal taate saanii irratti. Dhalaadhaan mucoon turuufiifuu hiraartee deemu jirti. Jaartii beeka irra fuudhee hiraartee deemu jirti maal taate? Intala qalabatii irra kaatee ishiin ofiifuu hiraartee deemu jirti. Ragaa jee. Xiyyeeffattu duraan waatu sinaan hin jeenyu irratti miti galuudhaaf bahaara irra deemu jirti. Har'a dallaalaatiif jecha mi'aam. Bar gurbaan kun hasan namni siin jaamu kun amat akka guutuu nama na beeku jala meeraree har'a ilmoo xiqqoo daa'ima ta'a amma warri nun beekan warri biyyarraa sobee nama baasu kun sobanii biyyarraa fidan ilmoo eegaan hangandarraa beerarratti. Firamurratti jechuudhaan magaalaa seenee Eekan eenyu mucoon sagalabatii dheetan itti fayyadu. si laal as laal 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 as laal waan godhu. Duuba akkam godhadha ishiin Maal jaalate. kun namaan Ishiin kun jaalate. tun namaa miti dhalaa Hasan malee nama tokko beeku naan jette. Safaatatti ishee qarande. Oguu kana ati duuba jaartii Hassan bira keessee Hassan ka gaafa kaan nama hunda daraartuu jaartii namaa ta'e ilmoo of jalaa qabu. Sababa daraartuu Micoon tun rakkattee jirti. dhaggeeffadhuusa waan dabre yaada bitura. Ati ma micoon tun jechuu malee gurbaan kun waan nu godhe laal birraan eessa fannifame akka Miidhaa ishee inni beekaaf dhalaadha. Waan inni godhe inni beekaaf intala Oromooti duuba Nuurattiin xiyyatus moo hawwisti moo? Ati jamaa si hawwiste. Micoon tun rakkadhee jettee nu bilbilatte. Xiyyamaa si hawwisti. Sagaleen xiyyamaa si hawwisti. waan asan nu godhe osoo beektu osoo si agartu Jaartii Hasan osoo qabdu jechuudha. Hasan ni galee micoo kana kanarraa qabee fuudhe akkuma urjii fuudhu keessanitti. Maallaqaan shawwadee nama fuudha. Ishiin amma daaba tokkicha kana qofan qaba jettee gurguradhee kan hin deemu as laal. Niiraa takka qabdu sumunii qaba. Daaba tokkicha kana gurgurattee biyyarraa ba'uu deemti ni gargaarraa silaa dhugaadhaami. Daabni siifii bita siin keessan haruma jalaa fuudhee si kan nu godhe.